Inuugujoq sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut siulittaasuat ministeriunerlu mittarfiliortiternissaq pillugu Københavnimi pingasunngormat isumaqatigiissuteqaqqipput. Isumaqatigiissut danskit mittarfiliortiternissamut tapiissuteqarnissaannut septembarip 9-ani Nuummi isumaqatigiissutaasumut tapiliussaavoq. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnissaannut naalagaaffiup 700 millioner koruuninik aningaasalersueqataaniarnera septembarimi Nuummi ataatsimiissutigisartik ullumi uterfigaat. Taakkua tassa oqimaallutareerlugit tassa politikkikkut qallunaat naalakkersuisut siulittaasuat isumaqatigiippugut tassa taakkua siunnerfigineqartut taamanikkut angineqarsimasut. Mittarfiliortiternissamullu isumaqatigiissut septembarimi ataatsimiissutigineqartoq angusaqarluarfiusumik nalileramikku atsioqatigiipput. Kim Kielsen taama nassuiaavoq. Naapertuunnersoq isumaqatigiissitsinnut. Taannalu naapertuulluartutut isikkoqarmat atseerparput. Danskillu mittarfiliortitsinissamut aningaasaleeqataanissaannut isumaqatigiissummut tapiliussamik isumaqatigiissuteqarnerat ministeriuneqarfimmit nuannaarutigineqarpoq. Kalaallit Nunaanni attaveqaatinik nutarterinermut naalagaaffiup peqataanissaanut tunngavissat anguleratsigit nuannaarutigaara. Ministeriuneq tusagassiuutinut nalunaarummini ilaatigut taama allappoq. Naalakkersuisut siulittaasuata ministeriunerullu ataatsimiinnginnermi suut ataatsimiissutiginiarnerlugit saqqummiussinngillat, mittarfiliortiternissamut tapiliussamik isumaqatigiissusiorput ingerlateqqinneqartussamik. Taava tullinnguuppoq Inatsisartut ataatsimiititaliaanni taanna saqqummiutissallugu isumaqatigiissutinik atsiginnginneranni. Isumaqatigiissut Inatsisartut ataatsimiititaliaannit akuerineqassappat Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqariaannanngussapput. Og at vi så i løbet af nogle få uger, håber jeg, Isumaqatigiissut pisortatigut akuerineqarluni atsiorneqareerpat mittarfiliassanik sanaartornerup aallartinnissaa neriuutigaara. Isumaqatigiissut allaaserisallu isumaqatigiissummut tunngassuteqartut nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Mittarfiliortiternissamut tunngatillugu tapiliussamik isumaqatigiissuteqarnerup saniatigut Naalakkersuisut siulittaasuat ministeriunerlu allarluinnarmik aamma oqaluuserisaqarput. Meeqqammi 22 Danmarkimut 1951-imi aallartinneqarsimasut pillugit suliaq aamma isumaqatigiissuteqarfigigamikku. Meeqqat ukua misiliutissatut Danmarkimut 1950-ikkut aallartinneranni aallartinneqarsimasut pillugit suliaq Kim Kielsenimit Lars Løkke Rasmussenimillu ullumi aamma eqqartorneqarpoq. Det er jo en af de mere triste kapitler i vores Kalaallit Nunaata Danmarkillu ataatsimut oqaluttuarisaaneranni pisunut alianartunut ilaavoq. Tamanna allanngortinneqarsinnaanngikkaluartoq ilinniarfigisinnaavarput. Oqaluttuarisaanermullu pingaarutilimmik nassuiaammik suliaqartoqarnissaa Kim Kielsenilu marluulluta kissaatigalugu isumaqatigiissutigaarput. Isumaginninnermut inatsiseqarnermullu naalakkersuisoq Martha Abelsen danskillu meeqqanut isumaginninnermullu ministeriat Mai Machado suleqatigiissitamik pilersitsissasut isumaqatigiissutigaat. Isumaqatigiissutigaarput isumaginninnermut naalakkersuisoq nunatsinneersoq Martha Abelsen, taava Qallunaat Nunaanni taama isumaginninnermut naalakkersuisoq, taakkua suleqatigiissitamik pilersitseriarlutik oqaluttuarisaanermi ilisimasallit taakkua suliarissagaat. Suleqatigiissitassami pilersinneqartussami oqaluttuarisaanermut ilisimasallit suliaq qulaajartussanngoraat Kim Kielsen oqarpoq. Oqaluttuarisaanermik ilisimasallit tassa qallunaatoorlugu historikerit taakkua qulaajassavaat suliaq taava ersarissumik sooq taamanikkut taamatut aalajangiisoqarsimava, suna peqqutaava, aamma suna kingunerivaa. Meeqqat 22 danskit naalagaaffiannit utoqqatserfigineqarnavianngitsut ministeriunerup oqaatigaa. Vi kan blive klogere på det, og vi kan beklage. Pisimasoq ilinniarfigisinnaavarput iliuuserineqarsimasullu ajuusaarutigalugit, kisianni uanga ministeriunertut ukiorpassuit qaangiuttullu pisimasunut utoqqatsissaguma isumassaqartinngilara. Taamanimi pisimasut uanga peqataaffiginngilakka. Lars Løkke Rasmussen ministeriunertut Kalaallit Nunaannut pisortatigoortumik utoqqatsernianngikkaluarluni suliap misissorluarneqartariaqarnera oqaatigaa. Jeg synes, det vi skylder de 22 børn. Meeqqat 22 pillugit aamma kalaallit qallunaallu pillugit misissuinissarput inissaminiippoq. Taamani susoqarpa, kina kikkullu qanoq iliuuseqarsimappat, aamma sooq taamaaliortariaqalersimanersut misissorneqassaaq. Meeqqat pineqartut pillugit arlaleriarluni utoqqatseqqusisoqartareernikuuvoq. Kingullertut Folketingimi ilaasortap Aaja Chemnitz Larsenip Naalakkersuisut danskit naalagaaffiannit utoqqatsertoqarnissaa kissaatigineraat aamma taamani pisimasut nunarput sunik akisussaaffeqarsimaneranik misissuisoqarnissaanut tapersiinersut akissuteqaqquai. Sammisamiiginnassaagut. Meeqqat 22 Danmarkimut 1951-imi aallartinneqarnissaanut siunnersuut landsrådimit amerlanerussuteqartunik akuersissutigineqarpoq. Tamannalu meeqqat aallartinneqarneranni Kalaallit Nunaata akisussaaqataaneranut takussutissaasoq oqaluttuarisaanermik ilisimasalik Aina Lund Jensen naliliivoq. Meeqqat 22 misiligummik Danmarkimut aallartinneqarneranit ukiut 70-inngulillartullu danskit naalagaaffiannit utoqqatsertoqarnissaa inunnit assigiinngitsunit noqqaassutigineqarpoq. Qallunaat ukua naalakkersuisut akisussaasut. Kisianni landsrådip akuersipput. Danskimmi naalagaaffiannit Røde Korsimit meeqqanik kalaallinik 20-t missaannik amerlatigisunik misiligummik Danmarkimukartitsisoqassasoq landsrådimut 1950-ikkunni siunnersuutigineqarpoq. Uanga isumaqarpunga landsrådit naaggaarsimagaluarpata taava siunnersuut taanna piviusunngortinneqarsimassanngikkaluarpoq. Taama oqaatigigaanni oqaatigineqarsinnaavoq landsrådit aamma akisussaaqataasut. Landsrådimillu amerlanerussuteqartunik akuersisoqarnera meeqqat 22 Danmarkimut aallartinneqarnerannik piviusunngortitseqataasoq oqaluttuarisaanermik ilisimatuup oqaatigaa. Taamaattumik 18-it akuersipput sisamallu naaggaartutit. Tassa amerlanerussuseq annertungaatsiartoq akuersivoq. Taamanilu akuersisut meeqqanut nunatsinnullu ajunngitsumik kinguneqarnissaa naatsorsuutigisimavaat. Landsrådimullu ilaasortaasut amerlanerpaartaat isumaqarput siunnersuut tassa pitsaasuusoq ajunngitsumillu kinguneqarsinnaasoq. Taava allarluinnarmut Milo Kvist Markussen ADHD-qarpoq pissusilersortarnermigullu ajornartorsiuteqarluni. Innarluutaata immikkuullarinnera pissutaalluni oqartussanit naammaginartumik ikiorserneqarsinnaanngilaq. Taamaammallu Milo angunnilu Johannes Danmarkimut nuunniarlutik aalajangerput. Milop angutaatalu Johannesip Danmarkimut nuunnissaat qilliartorpoq. Milomut immaqa rejseplan nuisassinnaavoq. Taama aalajangerniarneq ilaqutariinnut oqittuinnaanngilaq. Kisianni Milo bilitsissaa Danmarkimut nuulerutta. Nunaminniiginnarnissartimmi kissaatigigaluarpaat. Pissutsit assigiinngitsut aqqusaakkagut sakkortoqisut kommunimut oqartussanut sorsukkaluarluni iluamik ikiorserneqarsinnaanani, taamaattumik allatut ajornartumik ernitta perornissaa eqqarsaatigalugu aalajangersimavugut Danmarkimut nooqatigisariaqarlugu uanga. Milo 2011-mi pingasunik ukioqartoq. Aana Milo mikigallarama tassa. ADHD-mik aamma hyperkinetisk adfærdsforstyrrelsemik innarluuteqartoq angajoqqaavi paasitinneqarput. Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut ADHD-qartunut ukuninnga neqerooruteqarput. Meeqqat innarluuteqartut Kommuneqarfik Sermersuup meeqqeriviini tamani inissaqartinneqarput. Taamatuttaaq meeqqat atuarfiini inissaqartinneqarlutik. Meeqqat ilaasa pisariaqartitsinerat aallaavigalugu immikkut atuartinneqartarput. Atuartunulli nalinginnaasunut akuuleqqinnissaat siunertaasarpoq. Atuartitsinerup nalaani meeqqat ilaat tapersersorteqartinneqartarput. ADHD-qartunullu atuareernerup kingorna meeqqat arfinilinniit 12-innut ukiulinnut ornittagaqarluni. Miilup sakkortuumik pissusilersorsinnaasarnini pissutigalugu meeqqat atuarfiinit anisitaasarsimasoq angajoqqaavi nassuiaapput. Nassaariataappara. Miilu tarnip pissusaanik ilisimasalimmit malinnaavigineqarpoq. Sakkortuumillu pissusilersortarmat kommunip Miilumut ikiuusinnaanera naggataani killeqalerpoq. Tapersersorteqarnissaami kisimi neqeroorutigisinnaavaat. Kommuni nalunaaruteqarneraninngaanniit aalajangernikuuvunga tassa nuuttariaqarpunga qanorluunniit maaniiginnaraluaruni perorsinnaanngilaq iluamik. Miilu 10-nik ukioqarpoq. Nalinginnaasumillu atuartinneqarneq ajorluni. Isoleeringaasarpoq. Meeqqanut allaninngaanniit puullaaqatitsinnginnissaa meeqqanut allanut kiisalu nammineq ernittaq aamma innarluuteqarnani pillugu aamma kamattarami. Miilu Kommuneqarfik Sermersuumit ikiorserneqarnissaa angutserlugu qanoq iliuuseqarsinnaanerat tassunga killeqarpoq. Issuaaneq. Meeqqerivimmi akuilernissaa anguniarlugu sapinngisarput tamaat iliuuseqarnikuuvugut. Meeqqallu pitsaanerusumik ineriartornissaa anguneqassappat immikkuullarissumik neqeroorfigineqartariaqartoq angajoqqaajusut paasitippagut. Issuaaneq naavoq. Danmarkimi Miilumut ikiorsiissutaasinnaasut Johannesip misissuiffigereerpai. Hej, Miilu. Miilullu siunissaa eqqarsaatigalugu neriuuteqarpoq. Ajunngilaq. Danmarkimi pilluni meeqqat ataatsimoortillugit sammisassaqartillugit planeqarluarlutillu siumut ingerlasut. Assut. Neriulluarnarpoq. Taamatut aalajangerneq naak sakkortugaluaqisut. Nunatsinni innarluutillit 132 kommunimit akiliunneqarlutik Danmarkimut nuussimasut 2017-imi kisitsisit takutippaat. Qanorli amerlatigisut nammineerlutik Danmarkimut nuussimanersut kisitsisaatigineqanngillat. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliassarsuaq sulinermini sinaakkutissai maanna sivitsortumik utaqqineqartut saqqummiunneqaqqusaanngitsut saqqummiunneqarsimanerat Aalisarnermut Naalakkersuisup nassuerutigaa. Uku pappiaqqat. Tassaapput Naalakkersuisut partiillu tapersersortaasup Demokraatit Ilulissani isumaqatigiinniarneranni sapaatip akunnerisa marluk matuma siorna saqqummiussaasut. Taakkulu Aalisarnermut Ataatsimiititaliarsuassap sulinerani sinaakkutit tusagassiuutinut saqqummiunneqartut Aalisarnermut Piniarnermut Nunalerinermullu Naalakkersuisup Siumumeersup Nikkulaat Jeremiassenip KNR-imut ippassaq ataasinngornermi uppernarsarpaa. Taamaalilluni nunatsinni inuussutissarsiornermi pingaarnerpaaq pillugu isumaqatigiinninniarnerit matoqqalluinnartut iluanni susoqarnersoq paasisaqarfigaarput. Ataatsimiititaliarsuassap misissugassarisaani siunnersuutit annertuut marluk tassaapput issuaaneq. Piffissamik killiligaanngitsumik raajartassiissutit utertinneqarsinnaanerat Inatsisartut inatsisaat atorlugu pitsanngorsaavigineqarsinnaanerat sivikinnerpaamik ukiut tallimat sioqqullugit nalunaarutigineqarnissaat. Aalisarnermullu Ataatsimiititaliarsuassap iluaqutit ajoqutillu misissugassai aamma ilaasussatut siunnersuutigineqarpoq. Issuaaneq. Kitaani raajartassiissutigineqartartut 43-57-init 50-50 procentinut allanngortinneqarnissaa. Sinerissap qanittuani raajartassat 50 procentinngortinneqarlutik kiisalu avataasiortut raajartassaat 50 procentinngortinneqarlutik. Naalli ataatsimiititaliarsuassamut tunngasut maanna uppernarsarneqaraluartut siunnersuutit ilumut suliap nassuiarnerani ilaatinneqassanersut suli qulakkiivinneqanngilaq. Nikkulaat Jeremiassenip KNR-ip raatiukkut aallakaatitaani inuiaat tillernerani tallimanngornermi ualikkut apersorneqarnerani tamanna erserpoq. Taavalu ilassutissat allannguutissaasinnaasullu massakkut naalakkersuisoqarfimmi suliarineqarput. Taakku naammasseriarpata naalakkersuisunut saqqummiunneqassallutik. Taassuma isumaqatigiinnermit missingersuut sapaatip akunnerani matumani naalakkersuisunut saqqummiunneqarnissaa suliarineqarnissaalu naatsorsuutigaa. Missingiussaq Naalakkersuisunit akuerineqarpat aalisarnermut attuumassuteqartut tamarmik partiillu illuatungiliuttut ataatsimiititaliarsuup sulineranut ilanngussinissaat pilersaarutaavoq. Tamanna naammassippat sulineq Naalakkersuisunut utertinneqassaaq, Naalakkersuisullu siunnersuutit ilaatigut tunngavigalugit nutaamik ataatsimiititaliarsuup suliassaat aalajangersassavaat. Aalisarnermut ataatsimiititaliarsuassaq arlaleriarluni kinguaattooreerpoq. Tassani suliassat matoqqasumik suliarineqarnerat pissutigalugu Nikolaj Jeremiassen arlaleriarluni isornartorsiorneqarnikuuvoq. Julianiinalu arfininngornerup siuliani Melodi Grand Prixertoqarnerani Eurovisionimut ingerlaqqinngitsoorput. Ingerlaqqinngitsoornerallu pillugu nunatsinni pakatsisut qarasaasiatigut attaveqaqatigiittarfinni qisuariaataat imaaginnavipput. Juliap Ninallu MGP-mi ingerlaqqinnerisa kingorna ajugaanniutivinnermi SMS-ikkut taasisut taasinermik ilaat imak ittumik allagarsisimasut nittartakkatigut attaveqaqatigiittarfinni takussaavoq. Taamalu allagarsisut ilaat taasinermik atuutinngeratarsinnaanerat ernummatigaat. Taasititsinermili kukkusoqarsimanngitsoq aamma taasinerit tamarmik nalunaarsorneqartunut ilaasut DR-imit erseqqissaassutigineqarpoq. Det system, som vi bruger, det har vi brugt i mange, mange år, og der sidder simpelthen nogle mennesker og Systemi ukiorpassuarni atortareerparput, tassanilu ipput inuit systemimik malinnaaffiginneqqissaartut, suarannguamilluunniit ippinnartoqarpat nalunaarfigisussaavaatigut, uagullu taasititsineq pingaartittupilussuuarput, kukkusoqartussaanngilaq aamma ataasinnguamilluunniit kukkunermik nalunaaruteqartoqanngilaq, systemi naammagitaalliutissartaqanngivippoq. MGP-rtoqarnerani Leonora ingerlaqqippoq, taamaakkaluartoq Julia Ninalu SMS-ikkut taasititsinermi taaguunneqarnerpaapput. Taakkumi SMS-ikkut taasisut 35 procentii pissarsiaraat, Leonorap 18 procentit pissarsiarigai. Isiginnaartartut SMS-ikkut taasinerminni 50 procentimik aalajangiipput, naliliisartullu aamma 50 procentimik aalajangiillutik. Nina Kreutzmann Jørgensenip Julia Berthelsenillu Dansk Melodi Grand Priximi toonngornertik uggornartillugulu tulluusimaarutigaat. Sang nummer 9, Love is Forever med Leonora. Tillykke! Julia Ninalu toonngornermi kingorna pakatsisimaalaarput. Jeg har det godt. Unneqqarillunga oqassaguma ajorinngilara, isumassaaleqinarpoq. Imaluunniit qanoq misiginerlunga oqaatigiuminaatsippara. Jeg var ret sikker på, at vi ville vinde. Tupaqqalaarpunga, ajugaanissarput qularutiginngikkaluarakku. Massakkorpiaq soorunami nuannaarpugut, qujamasullutalu, assullu aamma misigisaqarsuarsimalluta. Kisianni soorunami aamma nikallungangaatsiarpugut. Aallaqqaataanilu upperigatsigu, aallaqqaataanilu soorunami aamma ajugaarusunnikuulluta. Julia Berthelsenip aappaa Minik Dahl Høegh Melodi Grand Prix aallartinngitsiartoq iseriartortoq pissangaqisoq attortisimasorlu naapipparput. Maannakkut unnuk neriuppunga ajugaassasut, kisianni tassa pissanganassaaq ingerlaqqissaginnik nalunngilara Juliamut Ninamullu pingaaruteqartorujussuusassaq aamma nalunnginnakku ullumikkut peqataasut ajugaasamaarlutillu. Kisianni Kalaallit Nunaat sinnerlugu taamatut nunarsuarmut sassarsinnaasuugutta pingaaruteqartorujussuussaaq Juliamut Ninamullu minnerunngitsumik aamma nunatsinnut. Det er sang nummer 7. Nina aamma Julia finalimut angunnertik tulluusimaarutigaat erinarsuutaami League of Light nunatta Danmarkillu atassuteqarneranut tunngasoq Danmarkimi soqutigineqarnerulernissaa neriuutigaat. Ajugaanngikkaluarlutillu tamanna qujamasuutigaat. Neriuutigivarput soorunami arlaatigut nunarput Danmarkilu taanna ataqatigiinnerat allatulaaq isigineqassasoq. Siunissamilu allatulaaq oqaluuserineqartassalluni. Ataqatigiinnerput arlaatigut sammisariaqaratsigu, isigisariaqaratsigu taavalu aamma oqaluuserisariaqaratsigu nuannersumik suli ataqatigiikkatta. Peqataanertilli aamma kalaallit nipilersortartuinut pilerilersitsissasoq neriuutigaat. Taama neriuutigivarput nunatsinninngaanneersut allanik Melodi Grand Prix-mi ilaarusuttoqassasoq nunatsinni ulikkaarpoq erinarsortartunik, erinniortartunik, nipilersortartunik pikkorittorujussuarnik. Neriuppugut massakkut matut taanna ammarsimallutigu. Aappaagulu arlaatigut nunatsinninngaanniit allanik aggerusuttoqassasoq. Melodi Grand Prix sammiinnassavarput. Kalaalerpassuimmi arfininngornerup siuliani qularnanngitsumik malinnaapput. Katuamilu malinnaasunut peqataavugut. Juliap Ninallu MGP-mi erinarsugaat nuannarineqarluartoq League of Light maanga inunnit neriuuteqarluartunit tusarnaariarneqarpoq. Ingerlatsiarnikuuara nuannaarnarpallaaqimmat isiginnaariarlunga. Nuannersorujussuaq alutornaqaaq suliarineqarnera aamma torraqaaq, neriuuteqarnaqaaq. Nuanneq, qiimasoq, aamma Melodi Grand Prix-erpalaartutut uanga isigivara. Isiginnaariallu MGP-p aallartinnginnerani Juliap Ninallu ajugaanissaat qularutiginngilaat. Sungiusimasorujuugamik erinarsortartuillutillu tamarmik, ukiorpaaluit erinarsortartuinikuulluta, taava imminut tatigisorujuunnissaa qularinngilara, taavali ingerlalluarnissaa aamma neriuutigalugu. Kalaallit MGP-mut peqataanerat immikkuullarissuummat Herningimi MGP-rtoqarnerani Katuamut akeqanngitsumik isiginnaariarnissamut periarfissiisoqarpoq. Immikkuullarippoq taamatut aaqqissuussisinerput. Aamma skærmerujussuaqariaratta eqqarsarluta atorluarsinnaagipput inuit nuannarissagaat ataatsimoorfigalugu. Inuillu pissangalluinnarlutik malinnaanerat maani inersuarmi ingerlaannaq maluginiarneqarsinnaavoq. Det er sang nummer 7. Julia Ninalu finalimut ingerlaqqimmata isiginnaariat ilaatigut ima qisuariarput. Uan! Iggiaarutingajavippunga nillianermut. Aatsaat taama nuannertigisumik, ai. Pissangasorlu iseqqilerpoq. Pissanganermut sivittuinnarpoq. Torrak isiginnaarluarina. Qujan. Sang nummer 9. Piffissaq ingerlareersoq Julia Ninalu normu 2-nngoreermata inuit aniasut naapippagut. Det var rigtig. Uggornaraluaqaaq. Ajugaanissaat neriuutigigaluarparput. Taamaakkaluartorli 2-nngornerat kusanaqaaq. Det er gået fint, og Ingerlalluaqaat, 2-nngornerallu kusanaqaaq. Ajunngitsumik ingerlapput. Uanga uggoreqaara. Ajugaanngitsoorama suli ajorpunga. Joo. Uggorarsuarpara. Ajoq. Kisianni unammillertaa una nuannernermut aamma. Tassami oqariartuuteqarluarami aamma. Nipilersuutigissaartorujuullunilu. Aa, tassami. Rytme. Ajoq, kisianni pakatsinalaaq. Ukiorpassuarnilu erinarsoqatigiinni peqataasartup Juliap Ninallu ajorsarnerat ilinniutaassangatippaat. Ilinniutigissavaat pinngitsooratik. Aamma erinarsorneq nuanneqigami ajugaaffeqartarlutalu ajorsarfeqartarpugut erinarsornerup tungaatigut. Danmarkimi Melodi Grand Prix-ertoqarnerani ajugaasoq Leonora Eurovisionertoqarnissaanut ingerlaqqippoq. Taamaalilluni Israelimi Tel Avivimi majip 14-ianit 18-ianut unammisoqalerpat Danmarki sinnerlugu peqataassalluni. Issittormiut timersuutaannik Arctic Sportimik aamma taaneqartartumik nunarput tamakkerlugu sapaatip akunnerani uani pissartanngorniuttoqarpoq. Qaqortumilu unammersuarnermi peqataasuni 150-iusuni affaat meeraapput. Timersuummi Arctic Sport meeqqanit ukiuni kingullerni nuannarineqaleraluttuinnartoq maluginiarneqarpoq. Issittormiut timersuutaannik unammersuaqataasut ullumikkut ilaatigut to fod high kick unammissutigaat. Unammersuaqataasuni meeqqat amerlanerat maluginiagassaavoq. Soorlu eqitaat nuannarisakka Arctic Sportimi. Nuannarigakku imaattoq kakkaffiginerulerusukkakku taavalu imaattoq pissunnikkaangarniussaguma. Oqarfigiteriasaarnikuugatta Qaqortoq maanngagu unammigiartussaasugut. Taava sungiusavataartalernikuuvugut. Uummannap eqqaani Ikerasammiit unammersuaqataasut 14-iupput, affaat meeraallutik. Soqutigineqartoq Nuannaarpoq. Annertuumik meeqqaninngaanniit. Meeqqat amerlasoorparujuit immaqa pisinnaasut tamarmik sungiusarnermik ilaasalernikuupput. Itillimiit unammersuaqataasut arfineq-marluusut akornanni tallimat meeraapput. Suu, meeraanningajapput tassa. Atuartut pingasut peqatigalugit juniorinik marlunnik ilalerluta. Inersimasumillu ilalerluta maaniippugut. Issittormiut timersuutaanik unammersuartoqaraangat ukiut kingulliit meeqqat amerlatsikkiartornerat kattuffiup siulittaasuata aamma maluginiarpaa. Taava aamma immikkuullartorujussuuvoq nunaqarfiit peqataanerat, tassaniittugu aamma takutippaat meerarpassuit nunaqarfinninngaanniit peqataasut assut nuannequtaapput. Meeqqat uterfigeqqeriarutsigit unammersuarneq ippassaq aallartimmalli ujaminnattoqartalereersimavoq. Ippassaq kuultinnappunga Niels Jumpimi, taava massakkut 42-mi to-nngorpunga. Sisamariaq ajugaavunga marlorilu ajorsaannarlunga. Nunaqarfinni timersortarfeqanngitsuni Arctic Sport periarfissagissaarmat meeqqat amerlanerannut pissutaasorineqarpoq. Timersortarfeqannginnatta uagut timersuutinik allanik ingerlasoqannginnami. Septembarimi sungiusarneq ingerlalermata meeqqat annertuumik soqutiginnittut sungiusarneqartarput. Amerlammata immikkoortillugit sungiusaaneq meeqqanik ingerlanneqartarpoq. Timersortarfeqanngilagut, atuarfitta inersuarannguaq 6 gange 8 meter atorlugu tassa. Tassani timersorneri sammisarpagut. Taannalu atorluarlugu tassa Arctic Sportsit tassunga ininnguamut angivallaartuunngikkaluarpoq, kisianni atorluarsinnaammat tassa Arctic Sportsi pimoorullugu ingerlalernikuuvugut. Nunaqarfinni illoqarfinnullu angalagaangatta meeqqeriviit orninneqartaramik sungiusaasunik, tassaniittugullu aamma sungiusaaneq misiligaanerit ingerlattarlugit. Unammeriaatilli ilaat aallunneqarnerupput. Front foot, high kick. Immaqa Itillimi aamma taannavataartarama. Unammersuarialli nuannisaqaat. Nuannarivara, assut nuannaarpunga. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani takutissinnaasagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Qanoruumilu sapaatip akunnerata ingerlanerani aamma aallakaatissimasagut knr.gl-imi isiginnaarneqarsinnaammata. Ajunnginniarisi.